cambiamos de género musical. Ya no es el folclore santiagueño, y es otra cosa, y exactamente es una música barroca. Estamos hablando del siglo XVII, es una música clásica barroca. Es un grupo de profesores de música, son 18 cuando están todos, que además son luthier, o sea, fabrican, estudian y fabrican los instrumentos que usan. Los estudian porque son instrumentos de la época de las reducciones jesuíticas en el Alto Paraná. El concierto se realiza el 9 de diciembre a las 7:30, 8 de la noche en la Catedral Santa Florentina de Campana. Un aspecto interesante, se lo va a contar Cecilia, es, digamos, la parte solidaria del concierto y unos chicos que se involucraron. Proponemos este concierto navideño con carácter solidario y bueno, se dio como más grande de lo que pensábamos porque la idea es potenciar la colecta que hace Cáritas anualmente, recolectando productos para entregar a las familias necesitadas de Campana canastas navideñas. Hace 9 años que Cáritas hace esta entrega de canastas, que es Cáritas Santa Florentina. Pensamos que como concierto navideño podía ser una buena invitación colaborar para la entrega de estas canastas. Bueno, invitamos para participar del evento, si bien es de entrada libre y gratuita, colaborar con esto, con un producto navideño de canasta básica que va a conformar cada una de las bolsas que se van a entregar a las familias que señale Cáritas. Y se va a llegar también a la isla, es la idea.